Mari dage perpulungen Tuhan, sibenaken persikapen kebaktin keluargata i bas wari peempatken enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibengketi kebaktin pekan kebaktin keluarga GBKP i bas wari peempatken enda alu tema, Ertambahna min keleng atendu. Meriah ukurta jumpa ras Tuhan i bas kebaktin enda. Ermulialah Tuhan arah persadanta dingen marilah sisehken puji-pujin ras pertotonta man Tuhan. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ipuji dingen isembah kami gelarNdu si badia e, Tuhan, segedang-gedang geluh kami. Ngataken bujur kami man Kam i bas wari-wari si mentasi kami, arah kegeluhen kesehatan si berekenNdu man kami. Janah pe enggo iatakenNdu kami banci pulung i bas kebaktin pekan keluarga wari peempatken enda. Tuhan, Kamlah tetap si ngarak-ngarak geluh kami. PegegehiNdu kami, pengasupNdu kami, bage pe kerina perpulungenNdu. Terkhusus Tuhan, kemahenNdu pendeta kami, si mabai kebaktin i bas wari peempat enda. Kam Tuhan si masu-masu kerina si enggo isikapken, gelah kata isehkenna man kami perpulungenNdu kerina, banci nambahi pemeteh kami, guna ngasup kami nandai sura-suraNdu i tengah-tengah geluh kami, bage Tuhan, pegegehken kami. Terpuji Kam, o Tuhan, ibenaken kami me kebaktin pekan keluarga kami i bas wari peempatken enda, i bas gelarNdu, sebab gelar kami Kam, i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita, arah kitab ende-endenta GBKP nomor 59 ayat 1, ipandu musik. Pekan Kebaktin Keluarga wari si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam ngkelengi dirindu." Matius 22 ayat 29. Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 177, 177, siendeken ayat 1. Aku kupetuhi alu bulat ukurku. Adi lit ingetken pejajaranku, mereken terangkap, mereken pengertin man kalak si ngerana pengerti. Kesah-kesah aku i bas kerincuken man peraturenndu. Tulihken dingen pepuah min atendu aku, bali ras pengkelengindu kerina kalak si ngkelengi kam. Siumputi alu ngendeken ETMK 271. Sibegiken pengogen Kata Dibata si pemena, iogeken kekelengenta. Kata Dibata si menjadi bahan ogenta bas pekan wari keempat enda, ibuat i bas Masmur 103 ayat 13 seh 18. Bagenda katana, "Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sabap ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa, ingetNa me maka abu kap kita. Bali ras dukut, geluh manusia pe labo kap ndekah. Erbunga desken bunga i mbal-mbal. Kenca iembus angin, masak me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Man kalak si encikep perpadanNa, janah alu tutus patuh man perentahNa." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. Ertoto kita. I bas jam paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu muji pebelingken gelarNdu ras ngataken bujur pe. Sebab ermengkah ate kami, Tuhan, tep-tep paksa uga kin gia kegeluhen si mentasi kami dampar-damparna. Lit saja rusur iberen Kam kesempaten ncidahken ketedehen ate kami, guna ngerembakken diri ku Kam, permuliaken Kam, guna ngaloken pasu-pasu, bage pe kebenaren kataNdu. Sekali enda banci ilakoken kami, e me, raduken teman-teman kami kerina erpekan kebaktin keluarga wari si pembatken kami, Bapa. Anem gia pedauh-dauh ingan kami kundul, tapi ersada kap pusuh ras ukur kami mpermuliaken Kam. Bapa, i bas kami ngoge ngerungken kataNdu, KesahNdu si Badia nampati kami, gelah ngasup kami ngidah kebenaren kataNdu e, ngalokenca namaken ku pusuh ras makekenca segedang-gedang geluh kami. Pedauh Kam pe perukum kami si la ngena ate ras kerina si nganggu kami, dingen Kamlah ngerana man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap begikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta Jadi renungken i bas kebaktin Pekan Keluarga wari si peempatken, kukuten invokasi ras ogenta ndai ibuat i bas surat Pilipi. Pilipi bindu 1 ayat 8 seh 11. Mari siperdiateken nats enda, Pilipi 1 ayat 8 seh 11. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la mbuat. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehuli. Alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh kedua kaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli, si enda Jesus Kristus ngenca ngasup jadikensa, e me guna muji dingen mpehagaken Dibata. Enda me kata ndai. Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Satu kata yang membuat hidup ini indah, sukacita, baik, bahkan sempurna, yaitu kasih. Keleng ate, e kal nge ngenca si erbansa sikap kal geluh enda kuh la lit kurangna, janah em si pengasupken kita ngaloken kerina kecibal pe adi lit dah keleng ate. Si lit keleng ate, lit pe si nangkel, lit si erdalan keleng ate, ngasup kita. Lit pe si tondol-tondol ukur, lit si keleng ate, la jadi persoalan. Lit je si la bagi ukur si peturah kinicedan, tapi lit je keleng ate. Ya, sikap kerinana. Segala bentuk persoalan dalam kehidupan ini, satu kata yang menjadi sangat penting, yaitu kasih. Janah tentuna lanai lit bo si deban ka ulu keleng ate si tuhu seakatan Dibata, Allah yang Maha Kasih. Luar biasa senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, keleng ate ibenai i bas Dibata nari rehna nandangi kinirasena, terlebih adi kita anak-anakna si enggo ipekonakna alu mereken anakna si tonggal nebusi kita, sudah pasti merasakan itu. Pemasmur i bas kegeluhenna, bas ogenta ndai tangkas kal dia mengilustrasikan bagaimana kehidupan di hadiratnya Tuhan, uga keleng ate Tuhan. Mazmur 103 enggo iogeken kekelengenta. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si kemalangen man baNa. Ya, mungkin berbanding terbalik nge enda pe situhuna bage kita, tapi ya, benarlah. Bas doni enda em si gejakken keleng ate, keleng ate bapa, keleng ate nande, keleng ate orang tua, pasti tanpa pamrih. Si kuga pe anakna, keleng kal atena. Ya saja, adi sinen wujud ncibalken keleng ate, ya, banyak saja. Tentu labo banci seri kal pengkelengi anak si mesunah man katanken ras man anak si bandel. Bentukna nge, tapi keleng ate yang hakiki itu pasti. Kalau Karo ngatakenca kelengna seri nge nina senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage gambar keleng ate Dibata, sementara siapakah yang dikasihi itu? Yang dikasihi itu adalah dengan kasih-Nya yang sempurna itu dari Allah yang Maha Kasih, yang dikasihi itu sebenarnya tidak lebih dari satu wujud yang bermula dari abu tanah. Abu tanah nge. Janah kegeluhen manusia ndai bali ras dukut. Labo ndekah. Desken bunga imbalmbal, embus angin, masap me ia. Itulah keberadaan manusia. Tapi kasih Allah lanai tanggung-tanggung nandangi si bage lang, kai kal nge oratna e, bage kin. Adi abu tanah kal nge, jentisik ngenca je, bagi ayam-ayam ngenca. Adi anak-anakta guru-guru rumah keleng atena barangna, tapi Ia ntisik ngenca, ia mis mekena. Tapi luar biasa Dibata cidahken keleng ate man banta sebagai manusia, senina turang, bage keleng ate bapa nandangi anakna, bage keleng ate Tuhan. Sementara sekalipun kita adalah bersumber dari abu taneh dan kehidupan kita hanya sebentar saja, tapi keleng kal ate Dibata. Saja uga responsta e, pemasmur pe mengambil sikap. E me satu-satunya adalah tetap nggeluh erkemalangen man bana, sebab keleng kal atena. Keleng kal atena kita. Merespons keleng ate Dibata, senina turang i bas kekelengen Tuhan. Maaf. Erkemalangen man Dibata, patuh man bana, tentu la terlepas i bas ngangkai perentahna. Ras si jadi inti sebenar-benarnya inilah amanah agung itu sebenarnya. Inti Alkitab dua kalimat enda kan, satu, kelengi Tuhan Dibatandu, dan hari ini menjadi invokasio kita, bagian kedua itu, si peduaken bali si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu, senina turang. Dage, e me bentuk mengaminkan. Itulah bentuk ngayuken keleng ate Dibata nandangi abu taneh ndai, nandangi kegeluhen si masak-masak ndai kentisik ngenca. Tapi erkemalangen kita man Dibata, keleng atena tetap rasa lalap dan bentuk erkemalangen bana patuh man perentahna adalah dalam wujud kelengi teman manusia, senina turang. Oke, sebelum lebih jauh kita ke nats renungan kita, engkelengi teman manusia. Dalam bentuk perintah memang. Tapi apakah ini suatu hal yang berat? Iya, langsung sijawab, beraten kal, genduari gia. Iya, sikelengi temanta manusia. Ise temanta manusia, mulai bas jabu, enda pegan keluarga. Keleng ate perbulangen ndehara. Keleng ate ndehara perbulangen. Ise ngenanami sikapna, Dibata nge lebe. Ia pasti memang ia si nepa metedeh atena jelma sikeleng-kelengen, sikeleng-kelengen atena, malem atena. Tapi si ngenanami wujud sikeleng-kelengen e, siapa? Ya, suami istri. Suami istri. Bage ka kita nandangi anakta, keleng ateta anakta, akap ise sikap, akap anakta. Keleng ate anakta nandangi kita orang tuana, asa ia akap ise sikap, siakap. Dan sementara itu nama Allah dipermuliakan karena kita menyatakan patuh akan perintah-Nya. Maka perintah Tuhan e, maka diistilahkan bukan tuntuten Dibata man bana, tapi justru tuntunen Dibata man banta untuk mampu menikmati kasih yang luar biasa itu. Senina turang. Ya, maka sepintas, ya, kelengi temanmu manusia bagi kelengi dirimu itu tempa beban, tapi jauh lebih berat untuk tidak melakukannya. Sebab bicara nembeh ate si asupi, nembeh ate perbulangen man ndehara, nembeh ate ndehara man perbulangen, nembeh ka ate anak-anakta nandangi kita, bage ka ku tetangganta, bage ka ku serta perpulungenta, bage ka ku sangkepulta, nembeh ate kerina si asupi. Iya, kuakap lanai enggo lit si mehulina si malem-malem bas dunia enda. Tapi ketika hak kasih itu yang kasih, tentuna kin lit. Tentu e sada keindahan man banta senina turang, tapi tentu erlajar enda kita lalap uga ndalankenca alu payo. Paulus si enggo idemi Kesah Si Badia, erdandanken enggo itangkap Tuhan ia jadi sikerajangenna, menyatakan satu bentuk kehidupan yang luar biasa. Surat Filipi. Catatken senina turang, maka orang-orang Makedonia, orang-orang Filipi, maaf, banci katakan bahwa itu non-Jahudi. Non-Jahudi. Paulus kalak Jahudi. Secara hubungan darah, mereka tidak punya hubungan. Malah, kalak Jahudi menganggap remeh nandangi bangsa-bangsa di luarnya. Paulus orang Jahudi, banci kecil kal akapna kalak Filipi, tapi tidak. Kenapa ini? Rahasianya satu. Karena kasih Allah sudah ngerajai i bas pusuhna senina turang i bas kekelengen Tuhan. Maka luar biasa, pe. Luar biasa Paulus ngkelengisa sampe ngepari laut pe tadingkenna suku-sukuna, malah adi bas pengidah mata sanga si ndai ngelawan arus ini Paulus. Ngelawan arus ini Paulus berangkat ke Makedonia memberitakan Injil. Orang-orang Jahudi, orang-orang Jerusalem keberatan. Maka sempat dinamai Paulus ini juga Rasul Kafir lah. Oh, Rasul Kafir ini, perbandingan kita sendiri kepada non-Jahudi. Jadi, ini istilah ini tidak penting lagi kita ucapkan, 11 dulu selalu pakat. Tapi bagaimana, senina senina? Engkai? Sebab keleng ate Dibata ndai enggo ngeraja bas ia, seh maka idahna kalak Makedonia i bas pengenehen si ietehken kasa man bana ikiapi, berkat ia. Jah beritakenna Injil. Beritakenna Injil ralo bas kalak ah. Jenari ban ralo bas kalak ah cemburu kalak Jahudi si deban, seh maka iupuh-upuh Paulus, e maka harus ia seh itangkap, ipenjaraken ka pe. Adi kacamata manusia senina senina, banci ka bas Paulus kusur idi kori, ban kalak Makedonia ndai kalak penjaraken, banci bage bas kusur. Adi kori ban kalak Pilipi ndai, bicarana aku ku Pilipi, bicarana aku Makedonia ndai beritaken Injil, tah lo aku bas penjara enda, banci jadi. Tapi rupanya kasih menutupi segalanya yang dianggap menjadi rongket geluh enda, senina, rungga geluh enda, senina senina i bas kekelengen Tuhan Yesus. Keleng ate bas Paulus, si rehna i bas Dibata nari, sehingga tidak memandang suku bangsa, bahkan tidak melihat kekurangan. Adi soge kin siterusken terdauhen enda, kepeken ni kang sada paksa, bagaikan lalai kalak Pilipi nandangi Paulus, bagaikan, bagaikan. Engkai e? Sebab ndekah kal la sehken kalak enda penampat man Paulus i bas penjara. Sada paksa taruhkenna. Kai nina Paulus meresponsa kata-katana? Ih, pikoari, ih, enggo kali kesempatenndu berekensa labo kukataken kam lupa sedekah enda. Sada lanai lit kesempatenndu, nina Paulus. Ini kan luar biasa, saudara yang kekasih. Kealpaan teman, bagaimana katakan itu, tidak dianggap satu kelalaian. Mengapa ini? Karena ada kasih. Kasih itu mampu menangkap yang baik pada keadaan yang tidak baik sekalipun. Mami tidak baik mendingin dilan reh penampat. Lang Paulus mengatakan, "Oh, lauban pemerintah ena ya, nina, so aku enggo merlajar cukup sendiri, bas kekurangan, bas kelebihan, enggo kudat rahasiana. Saja meriah ukurku, erbuah keleng ate bas kam. Lit ka kesempatenndu, la kukataken sedekah enda lanai aku diatendu, tapi la lit kesempatenndu." Paulus bisa menangkap. E maka, sekali nari, inilah Paulus mengajar kita bagaimana supaya kasih itu menjadi hakikat geluhta sebagai anak-anak Dibata. Kepeken adi bere keleng ate Tuhan ngeraja bas pusuhta. Jelma si la tanda e pe banci jadi seninanta kal, senina turangta. Tapi dari keleng ate tentu sebalik nari, dari keleng ate seninanta e kal pe banci jadi kalak si tau, si paham. Oke, itu tidak perlu kita bahas lebih jauh, saudara yang kekasih. Tapi Paulus sekali nari, keleng ate Tuhan nari si ngeraja ya. Maka hubungannya sedemikian rupa, bas ras perpulungen Makedonia, Pilipi, khususna i jenda nge. Maka ungkapkenna, ungkapkenna, tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si reh bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la kuah. Dari hati yang terdalam, dia menyatakan kerinduan dalam kasih. Tak ada kepentingan di sana. Kasih. La lit keleng ate, la lit embel-embel, la lit perayaken si deban, melulu. Nah, lang adi genduari banci jadi pegabra-pegabra Injil mungkin ya terkesan lit usur si deban, embel-embel, entah salah, Bu. Kita tidak berhak untuk memecat siapapun. Tapi erlajar kita man Paulus ini, tidak ada. Tidak ada latar belakang denominasi yang memaksa dia sedemikian rupa. Tidak ada kepentingan finansial adi ikutken pengangkunna. Iya, hakna sebagai rasul pe labo ayakina. Malah bagi si ingetken ndai, la pe sampati kalak Pilipi la kin lit kesempatenndu nina, aku enggo merlajar cukupken bana. Jadi benar-benar keleng ate. Janah kepeken adi tuhu lit keleng ate, metedeh kal ateta, kalak si kelengi kita e pe bertumbuh dalam kasih. Ini satu bentuk kasih yang mendasar, saudara yang kekasih. Emang tedeh ateta kalak si deban Dibata gelah ertambahna min keleng atendu janah rikut pemeteh si tuhu-tuhu pengangkan si serta. Gelah ietehndu milihsa apai si mehelina. Guna kai e? Gelah adi reh pagi Kristus pedua kaliken, raduken aku kam pe kedaten badia, mulia, nina Paulus. Geluhndu pagi itambahi ka alu biak si tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngasup. Yang kita tangkap di sini, saudara, adalah bahwa orang yang punya kasih itu sungguh merindukan orang yang dikasihi itu bertumbuh dengan baik dalam kasih Tuhan. Ya maka cian ndauh kal bas kalak perkeleng. Ancem ndauh kal bas kalak perkeleng. Ras kerina si menghambat kemajuan teman si deban, si tuhuna e ndauh kal bas kalak si keleng ate. Orang yang mempunyai kasih sukacita dengan pertumbuhan saudara-saudaranya. Orang yang punya kasih bersukacita dengan kemajuan senina surang sekalian. Orang yang punya kasih bersorak-sorai ketika orang yang dikasihi itu menikmati berkat Tuhan yang melimpah dalam kehidupannya. Kalau bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sitik kal pe la lit rongketna keleng ate. Tapi sekali nari garis bawahi maka si reh bas Dibata nari ngenca. Ya maka kata kunci, si remakken dirinta ku Dibata, si mada keleng ate si tuhu. Janah si bere dirinta idemi alu kuasa kekelengen e, janah alu bage sicibalken dirinta guna nehken kekelengen man anak jabunta, man sekelewetta, sekegeluhta, man teman riah, ras man si debanna. Janah tek kita alu bage i tengah-tengah kegeluhen enda, ermalemna ateta, kata paksa pe. Mejuah-juah, selamat, ertambah-tambah i bas keleng ate Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami. Ngingetken kami kerna keleng ateNdu si simpar, si la erkeri-kerin, si sempurna. Janah adi kami nggeluh rembak ras Kam erkemalangen man baNdu, e ka nge si turah i bas kegeluhen kami, janah e si teridah arah pengelako kami nandangi sekelewet kami. Janah e si peturah kemalemen ate i bas doni enda. Bapa, KesahNdu si Badia nampati kami, guna nggeluhken kataNdu enda gelah tambah-tambah keleng ate kami. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Siumputi alu belasken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa si ngen doni enda, mari dage sibelasken pengakun kita dage ras. Aku tek man Dibata Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Perlomba Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Jerusalem, soh kiamat, erkelak si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga menentang kiniseran, dipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni mate, berikin keke bas senang, nangkih ku Surga, pertuluna ku Dibata, Bapa si ersibar kuasana, jenari ia pagi, ngerana nusur ku bas mate. Aku tek man Kesah Si Badia, dan Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, ipekeke ula, kegeluhen si ersalah. Amin. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujur i bas pusuh si belasken Masmur 52 ayat 11, "Rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu, erkiteken kai si ibahanNdu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man baNdu, kumomoken kiniulinNdu." Tupung kita ngendesken persembahenta, siendeken ende-endenta nomor 343, 343 ayat 1. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, i ja Bapa, i bas pekan kebaktian keluarga si peempatken enda enggo ka erdalan alu mehuli. KataNdu si enggo ibegi kami, jadilah bas kegeluhen kami. Bapa, ertoto pe kami kerna persembahen si enggo ipepulung. Bahanlah persembahen enda jadi erguna man pelayanan bas gerejaNdu, si tading bas kami pe pasu-pasuNdu jadi erguna man keluarga kami. Bapa, ertoto pe kami gelah tetap ertambahna keleng ate kami, baik man keluarga, bage pe man kerina perpulungen ras man kerina manusia, janah tetap ndalanken si mehuli bagi si ngena ateNdu. Bagenda me pertoton enda iendesken kami arah AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Tuhan Yesus, Bapa si di Surga, bujur kataken kami man baNdu, jenda kami ertoto guna bangsa ras negara kami Indonesia. I ja pandemi COVID-19 enda sangana melanda bangsa ras negara kami. Ertoto kami gelah min pandemi enda gelah segera berakhir. Ras pasu-pasulah man pemimpin kami, mulai pusat nari seh ku daerah, gelah bijaksana ras mampu memimpin perpulungen ntah rakyat Indonesia dalam situasi sulit saat enda. Ras bage pe kami ertoto, gelah kami mampu menjaga diri, bage pe ras keluarga kami, teman-teman kami si deban, gelah masing-masing ndatken sesuai peratenNdu saja. Bage pe ertoto kami, gelah gerejaNdu tetap ipasu-pasuNdu, ras ertambah jelma si nandai Dibata. Enda me toto kami, sehken kami man Tuhan. Ipulusken kami kerna doa syafaat kami, wari enda Bapa. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu Bapa, i bas waktu si iberekenNdu man kami wari enda, i ja pekan keluarga wari perempatken. Enda kerina Bapa, toto kami, kerna syafaat kami, kerna gereja, i ja gelah tetap nehken kekelengen, bage pe njagai diri kami kerina, bage pe njagai kalak si deban, gelah la kami kerina kena COVID, Bapa. I ja paksa si gundari terjadi COVID i bas negara kami. E maka Bapa, ajari kami sekalak-sekalak, gelah patuh kami, Bapa, i bas protokol kesehatan, gelah tetap kami njagai diri kami sekalak-sekalak, gelah patuh kami nandangi peraturan pemerintah, Bapa, gelah kerina kami ibereNdu kesehatan. Bage pe, Bapa, lindungilah kami, njagai kami, Bapa, gelah tetap kami sehat-sehat, Bapa, i bas kerina perpulungen gereja Simpang Marendal enda, gelah kerina kami sehat-sehat, gelah wari kari si enggo lepas COVID enda, Bapa, banci ka kami pulung i bas gereja. Enda me toto kami, isehken kami man baNdu, Bapa, i bas wari enda, bujur kataken kami i bas kesempaten enda. Ampuni kam kesalahen kami, Bapa, gelah kami tetap ndatken pasu-pasu i bas Kam nari. Enda me toto kami, sehken kami, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami. Bujur, Bapa. Amin. Jabu si ndalanken kekelengen responsoria. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina, adi labo ikut njaga mesera? Ise ngayaki pemeteh, ikelengina kap dirina. Ise si nginget kai si pelajarina, jumpa kap ia si mehulina. Siendeken ende-enden nomor 327 ayat 1, 327 ayat 1. Ertoto kita, bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Ampuni salah kami, bagi niampuni kami salah kalak kami. Ola min kami bawa kami ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeharna. Amin. Aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenangen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur ku Kam, o Tuhan Dibata si Badia. Malem ate kami enggo ialoken kami geger arah pertendin. Arah kataNdu si ngisihken kemahenndu Pendeta kami. Tuhan, Kam erpapanken kataNdu bas pusuh kami. Gelah kerina kami perpulungen banci datih pulih. E maka ngasup kami, Tuhan, ngaturken kegeluhen kami terlebih, Tuhan. Jagai kegeluhen kami, kesehatan kami. Tuhan, inken kami pasu-pasu. Enggo ialoken kami kerina si enda kami. Terlebih, Tuhan, pasu-pasu kemahenndu Pendeta kami. Tambah-tambah kesehatanndu, tambah-tambah kerina malem ate bersih. Karena Kamlah, Tuhan, tetap si mereken si terulin nandangi kemahenndu Pendeta kami. Bujur, Bapa. Reh teremna kalak bagi kataNdu, arah pengajaren si kemahenndu Pendeta kami i tengah-tengah perpulungen. Khususna, Tuhan, i tengah-tengah gereja GBKP Simpang Marimba ras i belang-belang. Sira mulih kami, Tuhan, i bas singana enda. Mejuah-juah kami, Tuhan, i bas singana enda, mungkin kami mulih. Sebab reh kami, Tuhan, i bas gelarNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Amin.